kalangitnan kay epekto ni Tropical Storm Dindo di probinsya nga Ilocos Sur. Ngayon saan ang nagbalin alapet daytoy kadagiti nagkakalaysa itang aal daw. Sinabayan dagiti June bride and groom ni Bagyo Dindo kinag-exchange idol. Tapat tsenda iti June 28 kit luckiest wedding day. Absubsubli ni Ryan Lasso. Kagitan ti signal number 1 a Bagyo dito Ilocos Sur kit iti seremonya dagiti nagkasar tatangal daw. Sana nakalapid ni Bagyong Dindo kadagita ginayat ayat iti pinagkalaysada. Nakuyam iti panawen ken awan sardeng titudtudo. Ngem nagserbi da ito'y abasbas manipod iti naindaklan anang partuat kadatayo. Naragsak lataw rin no, ang tudtudo. Importante kasakan. Segun iti June bride ani Janessa Reclusado. Kinuna na nga dwataw endan ken iti nobyona ket napanunutan da agpakasar iti petsa nga June 28 tatawen agsipud ta makunkuna nga lucky wedding date daytoy. Saan met anam na main iti groom nga Bagyo ti kaldawan iti kasar na. Sigun ken kuana tuloy lata ti seremonya. Ken saan ang makalapid da nyaman adilubyo iti panagkaykaysada ken iti kinaayat-ayat na. Naang iti wedding ceremony iti simbaan ti Santa Catalina. Nagbaling special day tungal daw kadagiti nagkasara asaan ang nakakontra ni Bagyong Dindo kadagiti nagkalaysa. Maragsakan iti June bride ani Janessa ket pinagyamanan namit iti pamilyanak ken iti amin na simuporta kadakwada tapnog balin a posible iti dream wedding na. Napalausmet iti ragsak dagiti matendar ti kasar nga uray nabnabasada ket makita nga nag-enjoy da. Pinaniknikan da kiti newlywed couple na for better or for worse, tuloy latta iti panagkalaysada. Para ti Telejaryo Ilocos, Ryan Lazo.